Okay, ladies category mga par. Wala, ladies category. Whole shot by Laila Guro. Oy, Charlotte Gallarde leading. Followed by Charlotte Gallarde. Ala ka. Munti ka na. Grace Ates. Saira Paco mga par kulot. Ayan na. Laila Guro. Ow! Woo! Grace Ates, salanganin. Okay. Mahabol si Saira Paco mga par. Ayan na, nasa likuran ni Laila Guro. Uy, wala katira. Wala katira mga par. Okay, Charlotte Gallarde leading the race, followed by Grace Ates. Magpaganay magpaganay. Humahabol si Laila Guro mga par. Uy, nakuha. Saira Paco pang last rider, waka hunat mga par. Waka boylo. Ayan na, Charlotte Gallarde leading, followed by Grace Ates. Eche Kulot outside. Ayan na Guro mga par. Lupa ni Cikulot mga par. Saira Paco mga par. Ayan na, habol. Humahanap ng boylo si Saira Paco. Charlotte Gallarde, Grace Ates. Sani, Katay. Eje Kulot inside. Wow, wala makuha. Laila Guro. Saira Paco mga par. Oy, si Tia.